បាទសួស្តីបងប្អូនថ្នាក់ទី12ទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះដែរយើងវិលត្រឡប់មកកាន់វីដេអូថ្មីទៀតហើយយើងនឹងបន្តលំហាត់របស់យើងនៃមេរៀនអង្គតិក្រៅណាបាទហើយសង្ឃឹមថាលំហាត់ទាំងអស់នេះដែរនឹងជាជំនួយដល់បងប្អូនបន្ថែមទៀតដែលកំពុងតែត្រៀមប្រឡងបាក់ឌុបនាពេលខាងមុខនេះណាបាទតោះឥឡូវកុំឲ្យខាតពេលយូរតោះយើងទៅដោះស្រាយលំហាត់នឹងទាំងអស់គ្នាចឹងក៏យើងគណនាអង្គតិក្រៅណា ຈຶ່ງກະອຍຶງກິນນິອັງຕິກາດນະຈຶ່ງກະປີຈຸດໝຸນຈຸມັນບັງຄັນປີລະບຽບຂອງການກິນນິອັງຕິກາດໄດ້ປະດູອະເທຈັ່ງລົມຫັດຕັ້ງອັນນີ້ເບິ່ງຊັ້ນຈະຍືມມັນປະອັງຕິກາດດັດສາອັງຕິກາດໄດ້ປະດູອະເທຈັ່ງຄືຍືມດັດສາມັນຈັ່ງດີນະຈັ່ງຍືມມີແຕ່ວິທີຄືມີແຕ່ຕຶດຈໍາລົມຫັດນາດາດັດສາຕາມປະມົນຄືຍືມດັດສາຕາມປະມົນຫມໍນະຫາລົມຫັດນາດາດັດສາມັນຈັ່ງຄືຍືມດັດສາຕາມ ការបដោះអធិតោះអញ្ចឹងយើងមានបេ1ស្មើនឹងអន្តក្រាដេអិចលើអិចឬការ៉េនៃ5បូលឹងអិចហើយបេ2គឺយើងគណនាអន្តក្រាអឺអិចលើឬការ៉េ4ដក5អឺស្វេគុណអិចដេអិចណាហើយបេ3គឺយើងមានណាហើយស្មើនឹងអន្តក្រាអិចការ៉េលើឬអិចស្វេគុណ6ដក1ដេអិចហើយបេ4គឺស្មើនឹងអន្តក្រាអិចឬ1ដក1ការ៉េដេអិច តោះឥឡូវយើងទៅដោះស្រាយលំហាត់នឹងទាំងអស់គ្នាបាទតោះអញ្ចឹងលំហាត់ទី1 គឺ b1 ស្មើនឹងអន្តក្រា dx លើ x ឬ 5 bộ lần lần អញ្ចឹងក្នុងការចំណាំអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែរៀនចំណាំសង្កលទៅលើលំហាត់ 1 ទើបយើងតាំងទៅវាងាយស្រួលក្នុងការដោះស្រាយណាបាទតោះឥឡូវខ្ញុំការណាវាចូលទម្រង់បែបនេះគឺយើងតាំង នៅក្នុងរ៉ាឌីកាលរបស់យើងចឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងតាំងអ៊ុយស្មើទៅនឹងឫស 5 បូលិនដែលអញ្ចឹងយើងតាំងវាទាំងអស់ហ្នឹងមកអញ្ចឹងលំហាត់នេះគឺតើតាំងឫស 5 បូលិនអិចទៅដោះស្រាយងាយស្រួលណាតោះទៅទៀតអញ្ចឹងក្រោយពីយើងតាំងបានហើយយើងតាំងអ៊ុយស្មើនឹងឫស 5 បូលិនដែលអញ្ចឹងយើងដេលវេមកបាទដេលវេដេអ៊ុយដែលយើងតាំងហ្នឹងថាដេលវេនៃឫស ការី5បូលិនអិចហ្នឹងណាអញ្ចឹងដេលវេមកគឺយើងបានដេលវេអ៊ុយគឺបាន1លើ 2អិចឬ5បូលិនអិចដេអិចណាបាទអញ្ចឹងត្រង់នេះគឺយើងតាំងអ៊ុយមកបណ្ដឹងហើយយើងឃើញថាដេអ៊ុយគឺស្មើនឹងប្រធានតាអញ្ចឹងយើងត្រូវទាញគឺទាញអ្វីដែលនៅសល់ក្រោយពីយើងតាំងយើងតាំង5បូលិនអិចមិនអញ្ចឹងនៅសល់គឺដេអិចលើអិចអញ្ចឹងយើងត្រូវទាញនៅក្នុងនេះគឺយើងត្រូវទាញរ៉ូ dx លើ x ដែរឥឡូវខ្ញុំទាញរ៉ូ dx លើ x មកគឺយើងបានអញ្ចឹងយើងទាញរ៉ូអាហ្នឹងមកហើយយើងបោះពួកនេះមកខាងនេះមកណាអញ្ចឹងយើងបាន dx ស្មើទៅនឹង 2 ឬ 5 bolan x ណាហើយ d dy ណាអញ្ចឹងក្រោយពីយើងទាញបានអញ្ចឹងហើយគឺយើងយក វាចំនួនសិនមកអញ្ចឹងត្រង់នេះគឺយើងអាចទៅសេបានថា dx លើ x គឺយើងវាស្មើទៅនឹង 2 ដោយសារ ឬស ការ៉េ នៃ 5 bolan x គឺស្មើទៅនឹង u មិនអញ្ចឹងស្មើនឹង 2 u d dy ណា អញ្ចឹងក្រោយពីយើងតាងបានអញ្ចឹងហើយយើងទាញអញ្ញាទាញវាបានអស់ហើយគឺយើងយកវាបញ្ចូលក្នុងអង្គការរបស់យើងដើម្បីធ្វើការដោះស្រាយណាបាទតោះអញ្ចឹងយើងចំនួនក្នុង B1 មកគឺយើងបានdx លើ x នេះគឺចំនួនដោយ2 ឧយដេអិចហើយដែលរិះការ៉េនៃ5បូលិនអិចគឺចំនួនដោយអុយអញ្ចឹងក្រោយពីយើងចំនួនបានអញ្ចឹងហើយគឺយើងឃើញថាអុយនិងអុយគឺស្រួលបានយើងស្រួលមកហើយ 2 នេះយើងទាញជាមេគុណខាងមុខមកបាទគឺយើងបានបែបនេះមែនអត់អុយនិងអុយស្រួលបានហើយ អញ្ចឹងយើងធ្វើការអង្គតិក្រាលវាមកដល់អត្តបាទត្រង់នឹងគឺយើងអង្គតិក្រាលវាមកអង្គតិក្រាលដេអ៊ុយគឺដូចអង្គតិក្រាលដេអ៊ិចដែរណាអញ្ចឹងអង្គតិក្រាលដេអ៊ុយគឺចេញដេអាចចេញអ៊ុយណាអញ្ចឹងយើងបាន 2 ឧយបូ 4c អញ្ចឹងរបៀបក្នុងការដោះស្រាយអន្តក្រាលដោយបដោះអធិគឺយើងដោះស្រាយបែបហ្នឹងណាគឺយើងតាងណាហើយយើងជំនួសវាចូលណាបដោះអធិណាបាទតោះអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាលំហាត់នេះទាំងអស់គ្នាលំហាត់នេះអ្នកនាងយល់ណាហើយយើងនឹងបន្តលំហាត់ទី2របស់យើងទៀតណាបាទអញ្ចឹងលំហាត់លេខ 2របស់យើងគឺយើងមានអន្តក្រាល ឬការ៉េនៃ4ដក5អឺស្វេគុណអិចដេអិចអញ្ចឹងលំហាត់នេះក៏ពីលំហាត់មុនបន្តិច ដោយសារអមុនវាមានរ៉ាឌីកាលនៅភាគបែងមិនអត់ចានេះគឺវាមានរ៉ាឌីកាលនៅខាងលើវិញណាអញ្ចឹងក៏យើង
trong chấm nam về đá riêng trong tàng vì bản chất như tàng ủy nên cứ nếu tao như anh tàng là sao ấy các bạn à tại thì từ tới khi chơi chơi tàng ủy chứ nhưng tàng ủy đá thôi nó chơi như tàng ủy cứ smart tận năng buôn đỏ pram ở sài gòn anh trên cana cho tụi rồng bạn ní nếu tao như tao tận tàng chấm nuôn đặc nông thật đặc nông ra đi cá nữa nó thì tao tàng vì chẳng mòn á tao chám lầm nam này lầm hạt mùi mùi từ riêng ở phải lầm hạt xin xin thế nghi sư đà chơi chơi bạn nhưng tăng ối cứ mở từ nâng buôn đọa pram ơ sẽ còn ếch chẳng dừng đề là về đề ối mô chẳng đề là về mình thả đề ối mình thả đề là về ôi để dừng tăng mô cứ dừng bàn đề là về buôn cứ mở số nó đề là về mình thể được lại đề là về pram ơ sẽ còn ếch cứ chẳng đọa pram ơ sẽ còn ếch đề anh đó đọc nhé chẳng dừng rư buôn đọa pram ơ sẽ còn ếch cứ dừng tăng về mình được lại nó sao ơ ếch đề anh cứ dừng bàn tăng thế chẳng như trao tiền việt rong này mô cứ những tỷ độ đề ở phải cột anh đề anh mốt cứ những bỏ đỏ pram cái này mốt cứ smart năng đỏ ôi lớ lớ pram chương trình tiền bàn hỏi và ta một tiếp cứ dương vô tầm lai để dương chấm nô khơi ở đâu khơi nữa chấm nô tiền nữa cứ vô viết từ chua nó không đong ăn được ra bao dương những chấm nô viết chôm mốt cứ những bàn bài bài này nữa chương bài mũi smart năng ăn được ra buồn đỏ pram ở phải cột ấy cứ chỉ ôi mà nó chương trình chấm nô tới bàn thứ tới ôi để lại ơ xoay con ếch đề ếch cứ viết smart tình năng đó đề ôi lớ lửa pram chắc như chùm nu vi chô chân nó cứ đọc sát như đọc sát đẹp nâng chùm nu vi chô chân nó chân chùm nu vi chô hỏi cứ dựng bàn bẹp nâng dựng chạp đàm thuở ca côn chô ní hay dựng tiền này côn được đọ mùi lửa pram khả năng mốc mất á cứ như tí bàn đọ mùi lửa pram khả năng mốc mất dựng bàn rư ôi đề ôi tâm mô tích cứ tròn nâng cứ đọc ní tức là vì dương tăng vì bàn hái tiền đồ ăn thì bàn hái cứ dương chấp đam phơi ca kiện ni ăn thì cái nào tầm đòn đó chứ tầm đấy cứ rồi ôi để ôi nó cứ vì chỗ muốn hay nữa hay là bàn chỉ thay chỗ muốn cứ dương ăn thì sẽ bị bàn bẹp này mà nó đỏ môi lơ pram ăn thì cái nào ôi lơ môi lơ pi để ôi nó cứ vì chỗ muốn hay tầm đấy chỗ muốn ấy đó nhé bàn chắc cứ vì cho môn integral x phải còn anh đấy để anh chắc rồi nãy cái na dương integral máu cứ dương bậc cao trở bộ xoay cồn này nữa chắc cái na bộ xoay cồn cứ dương bàn rồi nãy cái bàn bay lớn lớp pi hai a càng khó nó cứ mà từ nãy anh bộ mua anh chắc cái chữ bàn là bay lớp pi hay bay lớp pi chắc là bây giờ dương cho ra tới cứ dương bàn hai cồn từ nãy pram tới cứ bàn đỏ pi lớn đỏ pram từ mà đó nó từ nãy cứ tao thấy ai từ xe pin máu cơ bản từ lấy cứ nhắm cả lại việc lành tinh á đồng bay cầm oai bên pi nữa bản chân cái đôi bị dương ta chân hái ăn thịt gà rồi hái cứ dương chọc rồi rồi hái cứ dương cần phải chụp nút ui để dương ta là muốn chụp nút cho cái lại ui đừng món và để dương ta muốn nữa anh chân dương khơi nhắn chân bê pí khi mà đọ pi lơ đọ pram hay ui cứ dương chụp nút đòi buôn đọ pram ở sài gòn ấy lơ bay lơ pí bộ xì nó bản chân lồng hạt thằng pi đứng cứ phần năng ấy hay dương tàu đọc sai lồng hạt tí bay mà đòn tiếp bạn đang thấy cứ lồng hạt tị bấy này cứ dùng miệng bê mà tận là bê bê bấy lồng hạt lị bấy cứ khi ta để bấy đó này cứ ăn thì cái đó cái đấy chạy tận là rư x phải cần phải muối đỏ muối lớn nó để giờ lồng hạt đấy cứ cái tre bồng bay đã xa ta x phải cần ai cần cái đó cứ vì miệng phải cần thông chứ như tre bồng bay vì tồn tị đó cứ dùng ăn thì sẽ bán mình đó dương dương bồng bay máu cứ dùng bán cái đấy là x phải còn bấy nó cứ như ai xây bàn đậm đấy mà x phải còn bấy lượng chỉ cả đấy đó đó mùi chân con trông hết thứ mở đà này nó chân dương thua ca tang đặc biệt cái na vì miền tầm rong phải còn thông đậm đấy cứ cái tang vô tầm đó cái tang ối cứ mở tầm đấy x phải còn bấy mà cái tang ối mở tầm x phải còn bấy thì tang về tầm đó bờ là vốn cứ phải còn biết tối chân dương tang ta tầm lại tầm rong chỉ cả sai đây nó để lấy đó là thay con việt thông chơi youtube bùng bảy hay dương tăng oisman x phải con bảy mòn á và chơi như cái loại bị dương tăng hết dương dlv để uy bố cứ dương bán dlv này ekip cứ smart tận năng bảy ekre để hay dương tiền rồi tầm lại mỏ tầm năng cứ ekre để ek mà nói chơi dương tiền rồi ekre để ek mỏ cứ dương bán mình đã cứ dương bán để uy lớn lượng bảy rồi sao thì cuốn bọc tới cứ bán vị trí trẻ chơi dương bán chơi hết cứ dương chập đam phơi ca chụp nuôi nó không ăn thịt gà bao nhiêu mà trên dùng chúng nuôi vì cho máu cứ những bạn bị bấy cái smart tận năng
Càng lớn x cái đấy để ấy cái việc mà tận năng để ôi lượng bay mà trên chúng nó vì cho mỏ để lại à tận năng cứ chơi chúng nó vì đó x với con bay chúng nó đói đợi ôi chân mỏ bạn ôi cái đấy đó đỏ mùi nè bạn tính cái đó thì dừng chân bạn thấy cứ dừng vừa xì xò năng sân mỏ chúng ra về sân mỏ trên như bạn ăn được cái đó để ôi lượng bay rất này ôi cái đấy đó đỏ mùi chân cái đó vì dừng vừa bạn thấy chân thấy cứ dừng chập đam tin để còn bởi cái mục tác các bạn mùi lượng bởi ai phải làm một tiết cư dường chập đà mà mình tiết nè đọc thì mình chào được môn đó chập đà thua ca underground nữa underground để ui lứ ui cái đấy đó đỏ mùi nó hiểu được môn bảo vì chân nên đọc tiết tôi ta chạm được môn đá underground để ấy lứ rất cà rê này cà rê bộ đỏ á cứ việc smơ thầm tốt nó đã smơ vốn thầm cứ việc smơ thầm đừng lên ấy bộ rất cà rê bộ đỏ á cái tuần này cứ mở nó chân mình thả tuần này cứ dừng cho một lần hai cứ dừng để uy lơ rực uy cái đấy đỏ mùi chân dừng ăn thì ra vì nó cứ dừng bán mùi lơ bấy lần đó dừng tuần này cứ chơi một lần đã nhà mở nó lần cứ dừng bàn rồi bà dừng cứ uy chân ít bà dừng cứ uy bộ rực ít cái đấy sao ta để uy bà dừng để ít bà dừng cứ mở uy chân dừng bàn bạn đừng muốn á cái đấy đó đỏ mùi thà chắc bộ bộ xe chắc lòng hành đến cần lứ cứ về nó tròn năng ai người thật năng lừa cà tàng được một nó gì para được một một hàng thịt mất cứ dương khởi nhầm là hai bà to mà tiếc cứ dương chùm đu vi chô mất ôi bà dương mà mà mở x với con bởi chắc chùm đu vi chô là mất hay ôi với con bởi cái này thì chùm đu vi chô tất cứ con đường phi tiết chắc bạn x với con phần mùi đó bà chắc lòng hành bị bởi cứ miên tập phần năng ấy chừng tập đặt sai lòng hành bị buồn mà đò và chân bê bốn cứ nghe đọc nghe tờ tờ chám lồng hạt nó cứ sử dụng nên lồng hạt bê mùi đá chân những tờ tàng à vậy nên là thằng nông mà nó chân mùi đỏ ít cà rê như tờ tàng nâng mà nó chân như tăng chân mó cứ như đê là về vì mó đê là về để ối cứ như bán đỏ vì ít đế để ít chân những tí rô ít đê ít chân mó tí rô ít đê ít chân mó cứ như bán ít đê ít mà đỏ để ôi lỡ là vì chẳng có đôi vì dương tiền bàn chẳng hái cứ dương vô vì được chùm nuôi được không ăn thịt ra bao dương mà và chùm nuôi về mó bề mũi cứ rư này mũi đợi cái đấy cứ chùm nuôi về chỗ đợi ôi tớ hai là lẽ để ấy cứ vừa mà tận đó để ôi lỡ là vì chẳng dương còn về chỗ cái này hai tiền mì còn khả mọc dần nó thì sao với sẵn mất à chẳng dương sẽ bàn đợt đây mà nó chứ mà to một thích cứ vi châu ở một môn bao dương hả nhưng mà anh sẽ chỉ ôi rực rực ôi những cái dương sẽ bàn thảo môi lỡ lỡ pì chỉ xoài cuốn nữa nè chứ vi châu ở một môn bao dương thì nó châu ở một môn này nè nó cứ dương ăn từ cái nào về mỏ cứ dịch bàn đỏ môi lỡ pì à tập nè ăn từ cái nào về mỏ cứ bàn pì bàn ăn từ cái nào châu ở một môn này mà nó chắc bộ muối bàn pì lỡ bảy ôi xoài cuốn bảy bộ ôi phải con bài lớp pì nữa hay bộ xây chẳng hay tập một tiết cái dân con mê con khang mục chẳng mó cái dân bạn đó mùi lợi bài mà nó là pì thằng pì sư phụ chẳng bạn đó mùi lợi bài ôi phải con bài lớp pì bộ xây nữa tao thế và chẳng có đôi pì dân phơ ca kiện đi hay chẩm đu vì chẳng mó cứ dân chấp đam phơ ca chẩm đu trong cái đôi tiết đời sao ôi bao nhiêu cứ mà tận đằng môi đỏ cái đấy chứ gì chúng đu vi cho chẳng mà cứ như bạn bé bốn cứ mà đỏ môi lợ bấy môi đỏ cái đấy cái ta xoay con bay lợ tí đó hai bộ bộ xề chẳng mòn á bạn chứ lồng hạt tận buồn nữa cứ miền tập phần đằng ấy hay nhà tận off đi ai cho đồ vị thì chấm nằm được luôn ấy này lồng hạt đi môi đằng mũi đằng bay chuyển tang tới nghĩ sửa không cả đặt sai ta bây giờ tăng khỏi biết tới giờ của bạn không cả đặt sai rồi nhé bạn chứng ở cuốn trong rạp cả tôi xin video này tăng phí đồng và hồi đọc chóp hãy xin cầm thà lùm hạt đến ở này đừng chú ý chùm nuôi đọc ôn phá ôn bằng thang tiết đồng bày triêm và lo bạn đọc nghiệp về khả mục này nhé và hãy xin chung bộ ở nhật ở này chúng tôi bán tên lo cực lục nghiệp phần đà và tạo này ai chú ý subscribe nên chú ý like nơi channel bọc nhóm phóng ở cuốn chân và